Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan, term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, lub sij hawm no yog lub 5 hlis ntuj hnub 28. Kuv yuav los tham txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Suav rau peb. Nyob rau hauv Suav teb no nws kuj muaj nqe ib kuv los tham no kuv xaiv tham cob coos txog President Xi daim support. Lus Meskas mas lawv sau li no na, lawv sau hais tias President Xi stress firm confidence in high quality development during the Hainan inspection. Ces txhais tau hais tias yawg Xi no tau mus kuaj kas nyob rau ntawm Montun Hainan. Montun Henan na, Henan no tsis yog Hainan, yog Henan nruab nrab teb sab qaum teb tsis tsawv ntawm teb chaws Suav na. Ces nws mus ntawd ces nws stress qhov tseem ceeb tshaj plaws uas nws hais rau lawv no ces nws piav txog hais tias nws kuj muaj confidence hais txog leej lawv yuav muaj high quality development. Txhais tau tias txhua yam txhua tsav txij lub xyoo 2025 no rau lawm yav tom ntej, yog tawm hauv Suav teb tuaj ces khuv nab phaj zoo zoo no na, lawv hais li ntawd na. Ces lub sij hawm nws mus ntawd qhov uas nws kuj mus siv sij hawm kawm lawv cov neeg nyob rau ntawd thiab. Ces lawv hais tias President Xi learn about the local effort to accelerate high quality development. Ces kuj yog txhais tau hais tias lub sij hawm nws mus txog ntawd nws kuj siv sij hawm kawm txog cov neeg ua laj ua kam nyob rau thoob thim ntawd hais tias yog vim li cas thiab lawv ho ua li cas es lawv thiaj yuav phav thab nas kom txhua yam txhua tsav tawm ntawm lawv lub Montun Henan ntawd tuaj mus yog tej yam muaj khuv nab phaj siab siab, kav ntev ntev thiab zoo zoo li hais ntawd no na. Ces nws kuj mus saib txog leej lawv hu ua manufacturing no mas yog kav ua phaj li ub no tawm na. Ces qhov ntawd ces tag ntawd nws kuj mus pom qhov vib thi uas lawv ua li cas es lawv thiaj li, lawv hu ua enhance performance, ua li cas lawv thiaj ua tau cov hauj lwm ntawd zoo. Ces npaj no thaum lawv ua tau li ntawd tag lawv ho muaj qhov hais tias performance uas efficiency, lawv ho ua tau cov hauj lwm ntawd koj los ua tiav kuv los ua tiav tus tod los ua tiav. Ces nws kuj mus paub txog cov sij hawm thiab lawv cov neeg no ua hauj lwm ua ke li no no na. Number ob no tham me ntsis txog rau Hong Kong. Nyob rau hauv Hong Kong mas nej twb paub hais tias peb nyob hauv lub uas ntiaj teb hnub no mas muaj ib lub khoom kas hu ua Moody's, muaj lub khoom kas thib ob hu ua S&P Global na. Mas Moody's thiab S&P Global no mas yog ob lub uas credit rating company rau teb chaws os, xws li Amelikas pom, xws li Thaib pom, xws li Hong Kong no na. Ces tam sim no kuv tham mas tham cob coos mus rau hauv Hong Kong, hais tias Moody's thiab S&P Global nkawd, nyob rau hauv Moody's no ces Hong Kong tus credit rate ces yog tus A loj A me thiab tus number 3. Ces txhais tias tiag tiag mas yuav tsum yog A loj A loj, tab sis A loj A me number 3 no ces kuj zoo thiab tseem nyob lab dam A. Ho nyob rau hauv S&P Global no ces nws kuj rate Hong Kong ntawd ob tug A plus. Ces txhais tau tias Hong Kong qhov credit rate na tseem siab na, zoo ib yam thaum peb mus yuav tsev, lawv kuaj wb cov credit los wb mus yuav tsheb lawv kuaj wb cov credit score ntag na. Mas lawv kuj sau me ntsis ntxiv hais tias both agency rate, nws qhov uas rating point na, nyob rau ntawm Hong Kong ntawd no ces lawv kuj yog hais tias substantially good, txhais tau tias nws yeej tseeb ces yeej zoo thiab no mas hais txog lub fiscal year cov nyiaj tej ntawd los mus thiab hais li ntawd ces lawv los mus no ces lawv suav txog hais tias ua li nws cov nyiaj uas lawv hu ua reserve nyiaj nyob tom thab nab qha ntawd muaj ntau npaum li cas puas yog no. Ces tag ntawd nws cov income ne, nws cov nyiaj los ne puas ntau npaum li ntawd thiab. Yog los mus rau nws daim balance sheet ntawd ne, nws cov nyiaj ntawd khwv tau ntau dua pom los siv tau ntau dua, siv mus ntau dua tej no. Ces nws muab hais los txog no ces Hong Kong qhov credit rate tseem zoo no na, tseem qiv tau nyiaj tej ntawd coj ua lag ua luam no. Number 3 no tham me ntsis txog rau Suav thiab Russia. Hais txog Suav thiab Russia no ces lawv kuj txuas Kaus Lim qaum teb ntxiv thiab. Mas yog ua cas thiaj txuas Kaus Lim qaum teb ntxiv no mas vim hais tias Suav, Russia thiab Kaus Lim qaum teb nrog rau Iran, lawv los mus khub khuab txog President Trump qhov Trump yuav ua ib lub lawv hu ua Golden Dome poob kas Amelikas. Es tam sim no Canada tuaj nrog Amelikas tham thiab hais tias lawv yuav poob kas saib puas kam poob kas Canada nyob rau hauv thiab. Lub Global Dome no no mas lub hom phiaj mas yog tsim coj los tiv thaiv cov coj luaj thas xab maim tiam tshiab tag kis uas lawv yuav tua tuaj rau hauv Amelikas no no, los yog rau hauv Canada no no. Ces lub uas nim no Golden Dome no mas yog ib lub uas missile defense system no txhais tau tias ib lub coj luaj poob kas coj luaj rau saum nruab ntug xwb, luag tua tuaj ces yus tua txais nyob rau saum nruab ntug xwb no na. Tiam sis mas lawv cov teb chaws li Suav, Russia, Kaus Lim qaum teb thiab Iran hais tias Trump qhov Golden Dome proposal no no mas yog Trump los yaum lawv sawv daws thiab qhia rau lawv hais tias tam sim no Trump lawv yuav mus ua tsov ua rog nyob rau saum ntuj saum peb taub hau no no na. Mas tam sim no txawm hais tias Trump qhov phem ntawd tseem tshuav ntau xyoo thiaj li tiav los nws yeej ka das hais tias nyob rau saum peb taub hau no ntawd lawv twb yuav mus ua rog plas ma nus nyob rau saum lawm no lauj. Ces nej ib txhia yuav xav tias ua cas yuav mus muab plas ma nus tua saum peb taub hau es tua dab tsi saud cov yawg no. Lub plas ma nus nws tua saum peb taub hau saud mas yog nws tua cov qhov ntsej qhov muag thiab tua pob ntseg thiab qhov muag thiab tua neeg ntag os. Rau qhov tias thaum nws tua tau hnub qub nyeg saud ces teg rau peb cov GPS ntxeev tag nrho no ces txhais tias nej tus niam tais poj dab uas niaj hnub no qhia nej taug kev mus ub mus no ntawd dig muag thiab tuag lawm tsis hais lus. Ces npaj no nej yuav tau los xyaum kuv txiv wb zaj uas hais tias lub roob no siab npaum cas dhau lub roob no nraud yog dab tsi nyob nraud, tus dej no nws ho nkhaus li cas, sab twg yog qab teb sab twg yog qaum teb, es tus dej no yog los tshwm qhov no no tawm los teb chaws twg los na. Cov no nej yuav tau rov qab los kawm cov nyuag qub qub tswv yim uas nej hais tias lab lab xab maim no na, ok. Tab sis mas kom nej nco qab tias tam sim no lawv twb mus teeb plas ma nus rau saum peb taub hau no ces tus twg tsis paub cov lab xab maim mus tsis txog tsev na, ok, tham ntawd rau nej nco ntsoov li ntawd hais tias yuav tsum paub cov tswv yim lab xab maim li pog thiab yawg lawv thiab. Nej puas paub txog hais tias yog vim li cas cov yawg khwb taub hau nyob rau tim caij tus ub ntawd na, tus niag khev maum ntawd thiab uas lawv muaj ib txoj khaub hlab es pav lawv taub hau tas li, nej puas paub tias yog ua cas? Lawv ib co ntawd nrig tus pas thiab na, yog ib tug phuab thaub nyob rau tid yog nws nrig tus pas, muaj txoj khaub hlab khwb taub hau ntawd thiab muaj tus khev maum ntawd no ces txhais hais tias tus neeg ntawd poob zoo peb hnub peb hmo tsis tuag tshaib na. Tsis tas li ntawd yog thaum nws nrig tus pas na, hnub hnub ntawd tuaj na, es nws pom lub hnub saud xwb, ces nws muab tus pas ntawd txhos ces nws ntsia tus pas ntawd mus li cas xwb ces nws rov qab mus yeej txog tsev, rau qhov nws lub teb chaws tsis muaj roob tsis muaj hav, nws lub teb chaws ntawd tiaj suab puam xwb ces ntsia saum ntuj tsawg qhov ntuj los zoo li qub, ntsia hauv av tsawg qhov av los zoo li qhov qub xwb na. Ces nws yuav tsum saib tus duab ntawm nws tus pas nws nrig ntawd nws thiaj rov qab mus txog nws lub zos. Yog hais tias nws muaj tus khev maum ces tus khev maum yeej paub rov qab mus txog nws lub zos thiab. Tiam sis npaj no cov tiaj suab puam ntawd qhuav npaum li ntawd no ces yog tsis muaj tus khev maum ntawd tso zis rau nws haus ces nws tsis tau dej haus ces nws tsis txog nws lub zos nws tuag thiab. Nws tsum tau khev maum cov zis haus nws thiaj mus txog thiab. Ces npaj no tag li ntawd no ces daim khaub hlab khwb nws taub hau ntawd thaum twg muaj sandstorm na, muaj huab cua ya cov av daj ntawd los mus ces nws muab daim ntawd pav nws taub hau li ntawd ces nws ua pa ces cov suab zeb tsis nkag nws qhov ntswg qhov muag ces nws tsis tuag. Ces cov pa ntawd dhau tas ces nws qhib daim ntawd ces nws rov qab mus tau nws thiab no na. Es kuv tham rau nej, ces lawv cov ntawd puav leej yog cov uas old fashion li nej hais rau kuv ntag tab sis mas cov ntawd yog cov vib thim pab lawm no, ok. Es tam sim no yog tias lawv ho puas siv GPS li nej li, yog nej tus niam tais paj dab thiab tus ntawd, yeah, lawv yeej siv tab sis mas yog lawv txawm tsis muaj tus GPS los lawv yeej mus txog tsev os. Kuv qhia no rau nej na, kom ho txhob nyuaj nyuaj siab thiab na. Ces npaj no piav txog ntawm uas Amelikas plaub tug yeeb ncuab ces lawv npaj li ntawd thiab. Number plaub no tham me ntsis txog Suav na, Suav thiab Amelikas no mas nws tham li no, Suav thiab Amelikas no ces npaj no lawv kuj sau hais tias ASEAN lub koom pas xum nyob hauv Kuala Lumpur ces lawv caw Suav tuaj. Lawv caw cov teb chaws nyob rau ntawm cov yawg caij khev maum no tuaj tiag, lawv Gulf State na Council tuaj thiab. Es yog vim li cas lawv thiaj li tuaj sib tham nyob rau no rau tim Kuala Lumpur ntawd? Vim hais tias President Trump no hais tias yuav nce se rau lawv sawv daws tshwj xeeb cov teb chaws Asia yog nce siab tshaj plaws. Ces cov no yog ze Suav ces yog li ntawd ASEAN muaj 10 lub. Ces lawv thiaj li mus caw tau cov teb chaws no tuaj ces zaum no yog thawj zaug lawv tham. Muaj ASEAN yog lub ib, muaj Suav yog lub ob, muaj Gulf State Council yog pab peb. Ces lawv lub hom phiaj no mas lawv hais tias yog bolstering economic no ces txhais tau tias lawv tuaj ua lag luam sib pauv lub chaw sib tham nyob Kuala Lumpur hauv Malaysia. Ok. Number tsib tham me ntsis txog rau Suav thiab Taiwan. Nyob rau ntawm Suav lub Taiwan ntawd no ces nyob rau hauv khab nab lab thab npas yog laim tsheej tej khab nab lab thab npas na lawv na. Ces lawv kuj tau los mus finalize laim tsheej tej qhov uas strategic uas nim no protection rau lawv. Hais li ces President laim tsheej tej no nws muaj 17 nqe uas lawv hu ua 17 National Security Strategy. Ces lawv muab cov no coj los vas phem tag ces nyob rau ntawm 17 qhov no muaj 13 qho mas lawv hais tias vital no txhais tau tias tseem ceeb na, ok. Mas cov strategic cooperation no mas nws kuj muaj number ib no mas nws hais no na, yog strategic to counter a growing infiltration. Ces tam sim no ces Suav yeej pheej npaj nkag rau hauv Taiwan, xoo vaj qhov twg nkag, ces yog li ntawd ces lawv tawm tsam nqe no yog nqe ib ntag no na. Ces nqe ob ntawd no ces nws hais tias resisting military attack, yog hais tias Suav tua tuaj no yuav poob kam li cas, yuav tiv thaiv lawv li cas. Ces nqe thib peb no tuaj mus no ces nws hais tias enhance lawv cov immigrant, yog hais tias cia li ho muaj cov neeg Suav cia li khiav Suav teb coob coob tuaj nkag rau Taiwan no ho yuav ua li cas thiab. Cov no lawv muaj vib thi los mus poob kam tej no. Ces lawv muaj txog 17 nqe uas security protocol no, lawv hu strategy no na. Number rau no tham me ntsis txog rau ntawm uas Suav thiab Iran. Hais txog ntawm Suav thiab Iran no mas nws kuj sau li no lauj, nws kuj sau hais tias Russia mas nws muaj kev phooj ywg zoo nrog rau Suav thiab nrog rau Iran. Qhov ntawd txhais li cas no? Lawv hais tias what does that mean no? Mas nws hais tias, oh, it means the conflict no, conflict na, kev sib ntaus sib tua na, won't remain local. Txhais tau tias yog nej mus tua Iran mas cov kev sib tua ntawd nej txhob cia siab tias Iran nrog nej sib tua xwb, Suav thiab Russia tuaj tua tib si, ces txhais tau tias conflict is not gonna be remain in local. Txhais tau tias tsis nyob rau thaj chaw nej tua, lwm lub teb chaws yuav tuaj pab no na. Ces yog li ntawd cov no yog Amelikas cov tub rog yog cov qhia rau sawv daws paub li ntawd. Mas nws hais tias tam sim no Amelikas no mas Amelikas muaj qhov hu ua Global Flashpoint, yog cov chaw uas txhuam ntais es cig ntawd na es ua tsov ua rog ntag no. Ces yog li ntawd cov rog no ne ho yuav ua mus li cas no mas lawv tias cov rog no, nws tias it can turn into a prolonged multi-front confrontation. Prolong no mas yog tua ib yam li tam sim no lawv tua nyob tim uas Russia tua Ukraine, Russia tus phem tua Ukraine tsis dhau xya hnub yeej, tua peb xyoos tsis yeej, qhov no yog prolong lawm na. Qhov hais tias multi-front nws tsis yog hais tias tua niu nab sab tim uas hnub tuaj tuaj li uas Russia tuaj xwb ces txawm yuav yeej. Yog yuav kom yeej mas yuav tsum nias pem Belarus los yuav tsum tua nram Crimea mus tib si, es tua sab tim uas Russia tuaj mas thiaj yeej. Ces tam sim no qhov Russia ua tsis tau peb nthwv rog li ntawd tuaj rau lawv no ces txhais tau tias cov tsov rog nyob rau Russia Ukraine nws thiaj nres li niaj hnub no no. Mas cov lus no yog hais los ntawm uas Amelikas ib tug thawj tub rog los taw tes ncaj ncaj rau koj thiab kuv peb sawv daws paub hais tias hnub no Amelikas cov yeeb ncuab tsis yog ib tug, tsis yog ob tug, nws yog plaub tug. Tus ib yog Suav, tus ob yog Russia, tus peb yog Iran, tus plaub yog Kaus Lim Qaum Teb. Ces lawv cov no nyob tib lub hom phiaj, lawv hais tib lo lus thiab Amelikas muab lawv tso ib lauj kaub kiag thiab no. Es yog hais tias rauv taws muab lawv cub ces txawm cub, hau ces txawm hau ntag, lawv yog tib lauj kaub xwb thiab no. Number xya no tham me ntsis txog rau ntawm uas nim no lawv kuj muaj uas lawv muaj ib lub platform mas hu ua WCIF no na, mas lub no mas yog ib lub uas lawv kuj muab qhib rau cov teb chaws sab hnub poob tuaj mus loo thwm rau hauv Suav teb. Mas hais li ces lub no yog ib lub fair na, ib lub yam li cov state fair ground tej no na es lawv qhib rau neeg tuaj mus muaj kas loo thwm rau hauv Suav teb lauj, Suav ho mus loo thwm lawv teb chaws lauj tej no na. Ces lub no event no kuj kawj khwb nyob rau pem Suav nyob rau lub vas nas thiv no tib yam nkaus thiab. Mas number ib ntawd nws kuj yog qhib kom muaj opportunity rau sawv daws mus invest rau hauv Suav teb. Number ob ntawd nws kuj promote lub investment nyob rau tid. Ces tag li ntawd ces lawv kuj los mus piav me ntsis txog qhov hais tias Suav no ho qhib dav npaum li cas es rau cov teb chaws mus loo thwm tid yog li cas. Ces cov no yog ib lub uas lawv ua cov uas exhibition no rau sawv daws mus koom no. Number yim no nws kuj piav me ntsis hais tias tam sim no Suav nws sau lus Amelikas tias China will further consider uas nim no lawv yuav muaj qhov hu ua economic thiab technology development zone, txhais tau tias lawv muaj cov economic thiab technology zone. Es lawv qhib cov uas economic thiab technology zone no mas khej twg lawv qhib li ntawd no ces lawv tsis pub muaj sau se, ces lawv caw cov neeg txawv teb chaws tuaj loo thwm nyob rau hauv xwb no na. Ces lawv kuj piav me ntsis hais tias nyob rau ntawd no ces lawv yuav ua kom nws attract cov foreign investor rau cov neeg loo thwm tam pas thej na. Mas lawv hais li ntawd ces cov uas lag luam no los lawv xav kom yog international economic thiab nws yog trade ua ke tib si nyob rau hauv. Mas vim li cas thiaj li Suav qhib es sawv daws thiaj mus pem Suav thiaj tsis nkag lwm teb chaws? Suav hais tias lwm teb chaws tsis nej no rau qhov sawv daws niaj hnub no Trump nce se rau tus ub tus no, tab sis Suav li Suav tsis nce rau leej twg na no na. Nej mus Suav teb Suav txoj cai yooj yooj yim xwb, yog nej ua tsis tau qhov twg Suav pab hlo hlo thiab Suav ua rau no lauj. Ces number cuaj no piav me ntsis txog Peru, lub teb chaws Peru na. Ces lawv hais tias Peru kuj los mus nrhiav sij hawm ntsib nrog Suav thiab ntsib nrog Brazil, phwaj kom hais tias nkawd no mus pab Peru phav thab nas txoj kev loj fais kham thav vij na no na. Rau qhov nws yuav kham ntawm thav vij lub Peru no mas nws nyob South America, ces lub thav vij lub ntiaj teb peb nyob no ces muaj America Nws, America Taib, lawv nyob America Taib na, ok. Ces yog li ntawd no ces nws thiaj li mus tham nrog Suav thiab Brazil hais tias kom lawv no qhib thiab lawv tuaj pab loos thwm phav thab nas txoj kev loj fais kom phaj lub teb chaws Peru, es kom phaj ntawd tuaj nkag tau rau hauv America Nws no no na. Ces yog hais tias ua tau li no kiag no ces txhais tau hais tias Suav delegation uas Suav xa mus tham no thiab Brazil cov lawv coj tuaj tham nrog Peru no ua hauj lwm zoo no na, ok, es lawv ua txoj kev loj fais kham thav vij lawm ne, ok. Mas tam sim no nej twb paub tias txoj Asia tuaj txog Europe lawm os. Ces yog li ntawd yog Amelikas Taib tuaj txog Amelikas Nws thiab na, ces qhov no kham thav vij. Kuv yog Dr. Twj Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Mas lawv kuj sau hais tias China tus President Xi Jinping no mas nws tau sau, nws tau ua congratulation rau Suav cov uas young pioneer nyob hauv Suav teb. Mas nyob hauv teb chaws Suav ntawd no mas lawv cov tub hluas ntxhais hluas no lawv muaj ib lub, vas thiv no lawv muaj ib lub rooj sib tham, mas yog lub Ninth National Congress of the Youth People no, cov neeg hluas tub hluas ntxhais hluas nyob Suav teb lawv muaj ib lub xab phas lawv sib sau sib tham thiab. Ces yog li ntawd no ces lawv sib tham yog lub 5 hlis ntuj vas thib 27 nyob rau tid, ces pas thas pas thej Xi thiaj li tau congratulate rau lawv thiab. Nws kuj piav rau lawv hais tias hnub ntiaj teb peb nyob hnub no yog ib lub ntiaj teb uas kub ua zog koog twv tsis tau tag kis no na. Es kuv tham no rau nej es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis os. Kuv yog Dr. Twj Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.